こんにちは。オーディオアシスト多機匠の玉田です。今回のテーマは昔のオーディオを聞いてみよう。これで第6弾になりますかね。ちょっと続いてきましたけども、今回は、2台のスピーカーを聞き比べしてみたいと思います。まずこちらに置いてあるリナウディオのオーディエンスの82ですね。正式な製造年はちょっと忘れちゃいましたけども、大体2000年前後のスピーカーだと思います。このモデルは評判が良くて、性能がいいってことで、かなり私もその当時買っていただいた商品なんですけども、このオーディエンスのシリーズっていうのは、初期モデルは外装がビニール仕上げなんですけども、後期のモデルになると月板仕上げになってて、ちょっと音がクッと締まったような感じがしてました。でこの82のモデルはツイーターとスコーカーと、ウーハーですね、3ウェイの4スピーカーっていう構成になっています。で、こちらに見えてますのがフロントのバスレフポートになります。でディナウディオは、多分僕が見た限りのスピーカーでいうと全て、シングルワイヤリングになってまして、かなりメーカー的にはそこら辺にこだわって作ってるみたいですね。そして聞き比べるもう1台のスピーカーがこちら B&W の CDM7SE スペシャルエディションモデルですね。こちらは発売年に記録がありまして1998年のモデルになります。価格的にはこちらの CDM7SE が、当時ペアで20万円税抜きですね。で、オーディエンスの82はちょっと、記録がないんですけども、だいたい35万円ぐらいしてたかと思います。クラス的にはこちらの方が1クラス下になっちゃうんですけども、かなりコストパフォーマンスのいいスピーカーということで人気のあったモデルです。先ほどちょっと言い忘れましたけども、オーディエンスの82はソフトドームツイーター、そしてこちらの CDM7SE はここをちょっとパカッと外してみますけども、よいしょ、外れるかな、ちょっと見えるかな、ハードドームツイーターになっています。今回はそのソフトドームとハードドームの違いみたいなところら辺も聞き比べてもらったら面白いかと思います。そしてこの頃の B&W っていうとケブラーコーンのウーファーユニットがついていますね。今回はこれミッドレンジについてますけども、このケブラーコーンなんですけども、ケブラーの繊維が編んであるわけなんですね。でこれによって音の振動を不均一にさせることで、低材波が減衰されるんですけども、それによって音の音色が特定の音がつかないっていうメリットがあるみたいですね。この CDM7SE は、私の私物でもあるんですけども、その当時ね、B&W の音もちゃんと聞いとかなあかん、ちょっと勉強しようかなってことで購入したモデルなんですね。で、本来はこの、真ん中のフェーズプラグは黒色のプラスチックのものがはまってるんですけども、これ、金属の、別売りのものを購入して、ちょっと性能を上げようということで、なかなか外れませんね。こういうちょっと重たいフェーズプラグを使っています。このフェーズプラグを使うことによってきれいに音が拡散されて、広域だったりとか低域ですね、ここら辺とのこのつながりが良くなりますよっていう説明だったかと思います。それでは視聴に移りたいと思います。1曲目はフィリッパ・ジョルダーノで、カルメンからハバネラですね。で2曲目はチェロ弾く、ヨーヨーマの、リベルタンゴ。まずはディナウディオのオーディエンス82、そして次に B&W の CDM7SE スペシャルエディションでお送りしたいと思います。ではどうぞ。L'amour est un oiseau rebelle connu ne peut apprivoiser, et c'est bien en vain qu'on l'appelle si lui convient de refuser. Rien n'y fait, menace ou prière, l'un parle bien, l'autre se tait, et c'est l'autre que je préfère. Il n'a rien dit mais il me plaît. L'amour
tu crois l'éviter de Dieu. L'amour est un faux de poème, il n'a jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien en vain qu'on l'appelle, si lui convient de refuser. Rien n'y fait menace ou prière, l'un parle bien, l'autre se tait. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit mais il me plaît. L'amour est un faux de poème, il n'a jamais connu de gloire. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. L'oiseau que tu croyais prendre pâté de l'aile et s'envola. L'amour est loin de peu l'attendre, tu ne l'entends plus, il est là. Tout autour de toi, vite, il vient son pas, puis il revient. Tu crois le tenir, il t'évite, tu crois l'éviter de Dieu.
皆さんいかがだったでしょうか。大きく違ったのはソフトドームなのかハードドームなのかの違いが、一番分かりやすかったのかなっていうふうに思います。どちらがいい悪いっていうのでもなく、得手不得手があったりとかなんですけども、あとは自分の好みですね。これから中古品や新品選ぶ時なんかにも参考にしていただければと思います。ではまた次の動画でお会いしましょう。お楽しみに。